Pemirsa, di episode ini Amanda masih akan ada di Fukuoka dan membahas tentang para ikemen ditemani dengan ikemen-ikemen yang paling ikemen se-Fukuoka. Akhirnya setelah sekian lama ada juga cowok Jepang yang ngajak aku jalan. Kalau cantik biasa dibilang kawaii dalam bahasa Jepang. Nah, untuk cowok biasa dibilang ikemen, singkatan dari iketerumenzu, yang berarti cowok yang lagi ngetren dan keren. Tenjin Actor adalah grup ikemen yang dibentuk dari sebuah program audisi di Fukuoka pada tahun 2014. Grup ikemen ini saat ini sedang naik daun dan jadi buah bibir di Fukuoka. Di episode ini, aku akan bertemu beberapa dari mereka dan kita akan membahas bagaimana kehidupan para cowok-cowok ikemen Jepang dan tren-tren terkini anak muda Jepang. Tiap member dari grup ini memiliki talenta tersendiri. Ada yang bisa dance, acting, bernyanyi, dan lain-lain. Halo pemirsa Kokoro no Tomo, apa kabar? Saya Mark. Yuk masuk ke dalam.今日は僕の行きつけの袋カフェに来てます。福岡に来たら絶対ここ来てくださいね。可愛いでしょ、ベリーちゃん。いやもう優しいですよ。目触れますよ。おいベリーちゃん、あっち見て、あっち見て。うわベリーちゃん。Di Fukuro Cafe ini kita bisa berinteraksi langsung dengan burung hantu pemirsa. Walau nggak semua burung hantu ya, soalnya kayak si Cipu ini pemalu banget. Gak usah khawatir, semua burung hantu yang ada di sini bebas penyakit, mulai dari flu burung sampai masuk angin. Untuk bisa bermain dengan mereka, kita hanya perlu membayar 1.500 yen per jamnya dan sudah termasuk satu minuman. Mark Sekioka adalah cowok asal Filipina berumur 25 tahun. Dia telah tinggal di Fukuoka sejak umur 12 tahun. Cowok yang saat ini sibuk dengan kegiatan nyanyi, acting, dan dance ini merupakan satu-satunya cowok non-Jepang di grup Tenjin Actor. Kok bisa ya dia terpilih? Dengerin ceritanya ya pemirsa. Siapa tahu nanti ada cowok dari Indonesia juga yang bisa terpilih masuk dalam grup ikemen Jepang ini. Everybody clap your hands. Everybody clap your hands. Watashi wo yonde. All-new Pajero Sport, a vision to explore. Wow, lihat, indah sekali. Kita nyamuk suka dengan cahaya indah seperti ini. Sangat mengundang. Apa yang terjadi? Aku terjebak. Plasma Cluster, hanya dari Sharp. Tenjin Actor の24歳関岡マークです。12歳の頃から日本に来て出身はフィリピンです。そして今展示作家として活動してるんですけど、今まで高校から大学まで美術を専門してて、大学では彫刻をやってました。でダンス、踊ること、歌うこと、演技することが大好きです。いっぱいありますね。まず漢字ばっかりとか読めない、何もかも分かんなくて、そして道路とかフィリピンと逆だったりで、日本はフィリピンとかインドネシアもそうだと思うんですけど、東南アジアと違ってルールとかしっかりしてて、で僕はフィリピンなんでちょっと自由なところがあるんで、
ちょっとこうふざけてたら日本のお父さんに怒られたりとかしてましたね。あとそうですね、あんまり人が外にいないっていうところもあって、最初はやっぱり寂しかったですね。僕はフィリピンに行った頃から、もう小さい頃から本当にダンス、踊ること、歌うこと、演じることすごく好きだったので、もう学校でダンスコンテストとか発表会とか歌のコンテストして、学校のアクティングコンテストとかにも参加してて、優勝とかしたりして、やっぱりこうエンターテインメントが好きだったんですけど、日本に来てやっぱり日本語も分かんなかったし、何もかも分かんなかったから、もう一度その夢だったから、その夢を一度諦めかけたんですけど、で日本でもそのオーディション番組とかあんまりなくて、何も分からないじゃないですか。でもなんか一回寝る前にテレビつけてて、そこで天神アクターのオーディション番組っていうなんかオーディション番組がやってて、応募できますよって書いてあって、これチャンスだと思って、本当にやりたいことこれだと思ってその応募をして、で見事最初のファーストオーディション、セカンドオーディション、サードオーディションになって、でやっと今天神アクターとして活動できることは本当に幸せです。本当にこれが夢なので。オーディションでは最初はZEP 福岡というところで公開オーディションがあって、今までスカウトされた人と自分で応募した人がいるんですけど、僕は応募したんですけど、そこのファーストステージで公開収録、インタビューとか、カメラも入って、もちろんカメラも入ってインタビューとか自分の特技とか見せて、もうそこでファーストステージ20人受かりまして、その20人がセカンドステージでダンスをやるんですよ。ダンス僕が得意だったんで、セカンドステージの僕がリーダーになってみんなを教えたりして、もう熱心に教えて、でそこでもまた審査があって、でその20人から15人になって、で最終審査が演技ということで、僕も全部ダンスも演技も得意だったので、自信を持ってできたんじゃないかなと思ってます。だから今残ってるんだと思います。今はもう12年日本に住んでるんで、だいぶもう日本の文化とか日本の言葉も全然大丈夫なんですけど、でもちょっとやっぱこういうところはちょっと説明ができないんですけど、こういうところが違うんだなとか、あと、番組とかも今福岡で番組をやってるんですけど、天神アクターシーズン4っていう番組をやってるんですけど、やっぱ笑い僕は結構笑い担当なんですけど、そういうみんなと笑いのツボとか笑ってくれるところが違うんですよ。やっぱ日本とフィリピンとか、そういうところがすごい難しかったんですよね。やっぱ僕的にはもういろんな番組見て、いろんなお笑い見て、多分おそらくメンバー誰よりも何倍勉強してきたと思っています、自分の中で。そういうところが本当にすごい難しいんですけど、説明するのが難しいんですけど、やっぱり違うっていうところがやっぱ何点かはあるんですけど、でもメンバーのみんなもスタッフのみんなもすごく優しくて、すごい僕フィリピン出身でも受け入れてくれてるところがすごい感謝してますし、これから演じアクターとして頑張っていこうと思ってます。東京と違って、そんなにまず東京よりも人がそんなにないですし、でやっぱり街で歩いてて挨拶されたりとか、やっぱ笑顔で返してくれたりとか、人はあったかいですね。大好きです、福岡は。僕はもう総合エンターテイナーになりたいので、まずは世界中、インドネシアもそうですけど、インドネシアの文化とか
言葉とかを学んで、いろんな国に行っていろんな文化とかいろんな言葉を学んで、でそこを取り入れて総合エンターテイナーになって、でアラウンドザワールド、いろんな世界中の人たちを笑顔にさせたいです。九州エリアっていうところがですね、エンターテイナーが著名な方々がたくさん輩出されている土地柄で、俳優から歌手、お笑い含めていろいろな方々が、九州エリアから羽ばたいている方が非常に多いので、まずここの九州エリアでオーディションをしようと思いました。でその九州エリアがですね、アジアの窓口と言われておりまして、いろいろなアジアの各国の方々が、観光も含めて、出入りが激しい土地柄で、その中には、もちろん九州エリアに住むという方もたくさんいらっしゃるというのがこちらに来て初めて分かった。なので、オーディションをしていく中で心がけたのが、別に日本人を選ぼうと思ったわけではなくて、今後の未来のエンターテイナー、歌、ダンス、それから演技、その他のものを備え持っている人間を集めようと思ってオーディションをします。その中に関岡マークという存在がいまして、彼に関しては歌もできます、ダンスもできます、演技もできます。そして、彼の武器はアート関連がですね、彫刻並びに絵画、これが非常に長けていたところで、彼をこの展示アクターのメンバーとして受け入れました。心の友をご覧の皆さん、こんにちは。天神アクターの関岡マークです。今日は僕が大好きな袋カフェに撮影でした。そんな僕から皆さんにプレゼントです。ぜひ心の友の Facebook と Twitter をフォローして、これから天神アクターの応援をよろしくお願いします。バイバイ。The all-new Pajero Sport, a vision to explore. Japan, endless discovery. 今からアマンダとのこの島に行くから、最高の壁ドンを見せてやる。 Rasanya sih kayak kencan buta gitu ya. Tapi ya udahlah, hari ini aku serahin semuanya sama Mas. Nokono Island adalah sebuah pulau kecil nan cantik, berjarak hanya 10 menit menggunakan feri dari kota Fukuoka. Ladang bunga berlatarkan Teluk Hakata membuat mata dan hati kita begitu terkagum akan keindahan Jepang. Wisatawan cukup melakukan perjalanan pulang hari untuk menikmatinya. Dan selain bunga, juga banyak aktivitas yang tersedia untuk menghabiskan waktu seharian. 僕は大学で陶芸の勉強をしてたから、その腕をアマンダに見せたいと思います。はい。つけてください。はい。僕だけで大丈夫。Okay. You want me to help? Oh, thank you. You're so sweet. そしてちょっと腕マークでいいですか。はい。Okay. はい、両方。はい。で、そちらに座りましょう。はい、どうぞ。Ini nggak bisa aku dipangku aja nih sama Mar. Biar kayak di film Ghost gitu.
思い出よという店にアマンダを連れて行って昔の日本を感じさせたいと思っています。Oh, so cute. でしょ？キューでしょ？ Mar, ini lucu banget. Ini toko apa sih? ここは昔日本でこういう店たくさんあって、子供たちがこういうおもちゃとか飴とかを買うところで、すごいでしょ？可愛いでしょ？Seru tokonya, mainannya lucu-lucu. Pada zaman Jepang dahulu kala ya, Omodeya ini jadi tempat gaul berkumpulnya anak-anak kecil. Soalnya banyak sekali mainan dan cemilan lucu yang dijual di sini. Oh. Takekopter. Oh, Doraemon. Doraemon. ここで飛ばすの。ここではダメよ。Jadi kita main di だ mana? から飛ばせるところ連れて行くから行く。行こう行こう。Oke. Cantik kan? Wah, cantik banget. Apalagi ngeliat bunganya ditemenin sama kamu, Mar. Kerenでしょ? Terus kita mau main takekopternya di mana? ここで遊ぶよ。ここで遊べるよ。よ。Wow, dapet. Mau もうすぐアマンダにサプライズを見せようと思ってます。Itu ada anak kecil lagi lari-lari, lucu banget. Kamu ngapain? Ya,なんもない、気にせんで。大丈夫、 Apa 大 sih? 丈夫。 Ngapain sih? なんもない、なんもない。大丈夫、大丈夫。 Nih si Mark gelagatnya aneh nih. Itu tuh apaan coba tuh di bawah meja? Apa sih? Atashi? It's you. そうだよ。 Kamu kapan gambarnya? Ini bagus banget, Mark. This is for you. Arigatou. Amanda, 僕があげたお花と絵大事にしてね。それと僕のことを忘れないでね。 Tenang aja, Mark, tenang aja. Ini nggak cuma bakalan disimpan, bakalan aku jagain baik-baik, dibingkai, dipigurain, aku fotokopi yang banyak tempel di mana-mana. Kasih formalin kalau perlu biar awet. Oh, すげえ、あっちまで見えるよ。すげえよ。おお。 Mark, pulang yuk. Kaeru? 帰る？いいよ、帰ろう。アマンダ、君は羽よりも綺麗だね。saya cinta kamu. Pemirsa, break dulu ya. Jangan kemana-mana, tetap di Kokoro no Tomo.
The all-new Pajero Sport, a vision to explore. Wow, lihat, indah sekali. Kita nyamuk suka dengan cahaya indah seperti ini. Sangat mengundang. Apa yang terjadi? Aku terjebak. Plasma Cluster. Hanya dari Sharp. Hai Amanda. Kento-kun, gimana sih telat semenit nih?やっべえ、遅れてる。アマンダ送らないといいな。やばい。1分しか遅れてないじゃん。 Iya, tapi tetap aja. 大丈夫。今日は僕が案内するから。 Gitu dong. Tapi kok tiketnya 3? Hello, Mark, you're coming again? Yes, Yay! here we go. I'm going to. Okay, Let's go! Let's go! Amanda, surprise! Hey Amanda. Come on. いや右の方がいいよ。右の方が景色いいから。めっちゃ綺麗。 Aduh, dua ikemen ini tuh bener-bener bikin bingung banget. Yang satu suruh duduk di kiri, yang satu suruh duduk di kanan. Akhirnya... Sini aja deh. Yeay! Oke. いやー、結局ケントの隣に座ったじゃん。まあいっか。 Jadi, kalau pemirsa ke Fukuoka, pastikan untuk naik Fukuoka Open Top Bus ini. Karena bus ini akan keliling kota Fukuoka dengan melewati landmark-landmark penting. Pokoknya ini kegiatan yang recommended banget. Landmark pertama itu pokoknya ada kayak jembatan gitu deh. Terus si Kento ngejelasin gitu ke aku, jembatan ini tuh bla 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 bla. Ya, jujur aja aku nggak terlalu ngedengerin sih, nggak terlalu nyimak juga dia ngomong apa. Soalnya aku udah terdistraksi duluan sama senyumnya. Gemes. Duh, Mark kalau lagi menjelaskan sesuatu, charming ya pemirsa. Ya, 楽しかったね。風めっちゃ強くてジェットコースターみたいな。 Tanushikata, walaupun tadi tuh panas ya, tapi nggak apa-apa soalnya kan pemandangannya bagus. Terus pertama kali juga, jadi tanushikata. 楽しかったよかった。 アマンダ、お腹空いた。 Iya, sama aku juga lapar ya. どっ Aus lagi. か食べ行く？ Yuk, mau. ね、ちょっと探したくない？ Iya, iya, iya. 食べるとこ。アマンダ、ごめん。今日俺行けないんだ。 Nande? 友達と遊ぶんよ。 Oke, daijoubu. Jadi kita makan di mana? あ、なんかいいところ見つかったからここにしようや。アマンダ。今日行けんけど、俺のこと忘れんでね。忘れないよ。ああ、壁ドン。そんなもう今にすることじゃないよ、壁ドンとか。するな。いいよ、もうアマンダ行こうぜ。バイバイケント。バイバイ。バイバイ。ここの屋台ね、とても有名なんだよ。福岡では。 Pernah, aku tuh pernah makan ya tadi. 美味しい。 Nakasu sebenarnya. お姫様。 Thank you. どうぞ。 Ryukun. 笑い合った日々と仲間を思い出しアマンダ。 Nande koko ni iru no? 今からご飯食べようと思ってなんか注文するところやったけど、何食べる？ Apa ya? Yang enak apa? Kamu pesen apa? 俺は高菜焼き飯食べようかな。アマンダは？
Ya udah deh, samain aja sama kamu. じゃあ高菜焼き飯2つください。高菜焼き飯を2つ。はい。はい。 Gun, tau gak sih tadi tuh kita habis naik Fukuoka Open Top Bus gitu sama Mark sama Kento. Aku diajak keliling-keliling sama mereka. Aduh seru banget tau gak sih, aku pertama kalinya. Kok kamu gak ikut sih? 俺は学校で来れんかったよね。ごめん。 Oh iya sih, mendingan sekolah dulu ya. Mark, kamu pesan apa? キムチ焼き飯と焼き鳥でいいかな。 Kok makannya dikit? Tadi katanya lapar. いやもうリュウとアマンダ見てもうお腹いっぱいじゃなくなった。 Jadi, Yatai ini merupakan kedai makanan kecil, atau kalau di Indonesia tuh seperti angkringan gitu. Yatai juga salah satu ciri khas Fukuoka loh pemirsa, dan hanya kedai-kedai resmi dan berizin yang bisa menjual dagangannya. Jadi udah pasti kebersihannya juga terjaga. Ke Fukuoka, wajib deh pokoknya nyobain makan di Yatai. Pas banget pesanan kamu, enak. Arigatou ne. Yang ajak kan saya. Makasih ya udah diajak makan di sini. 美味しい。 Gun, aku mau nanya deh. Tipe cewek kamu kayak apa sih? 笑顔が素敵な人。 Aku juga suka sama maksudnya aku tuh suka sama cowok yang mandiri, yang bertanggung jawab. Kamu mandiri nggak? そう。 Bertanggung jawab juga kan? そうだよ。 Pas banget. Amanda は可愛いし、俺の好きなところを全部持ってるなって思いました。 Mark, 今日はありがとうございました。いやこちらこそありがとう。 今日はありがとうございました。 もう帰るの？お腹痛い。 Gun, 何見てるの？ 逆に感謝してるよ。いい夢見てね。何今の。ちょっとトイレ行っただけで。まあやってくれるね。何？じゃあ。帰るね。ありがとうございました。 帰るの？送るよ。大丈夫。俺が送るよ。大丈夫。Aku bisa pulang sendiri kok. 俺が送る。 Bye. 俺が。いや。いやでも俺が。いや俺が何してくれたもん。いやお前がここで何してる？あれいかん、あれあかん。俺が。ダメだ壁ドン。いや。 Nah, kalau pemirsa suka yang mana? Yuk ikut votingnya di Facebook Kokoro no Tomo TV. Siapa tahu mereka ke Indonesia dan pemirsa bisa ketemu sama mereka. Sayonara!